Aku meremi, aku besugang ngangkat ke jari ba mua Tuhan. Aku belagu, aku besampi nyembah Nuan enggau pengabis ati. Aku meremi, aku besugang ngangkat ke jari ba mua Tuhan. Aku belagu, aku besampi nyembah Nuan enggau pengabis ati. Bansaku bai meh ngagai nuan Ketau, ketau ngena pengerindu nuan Teguh ngena kuasa Roh Kudus Bai meh Bansa ku ngagai nuan. Aku meremi, aku besugang ngangkat ke jari ba mua Tuhan. Aku belagu, aku besampi nyembah Nuan enggau pengabis ati. Bansaku bai meh ngagai nuan ketau ketau ngena pengerindu nuan teguh ngena kuasa Roh Kudus bai meh bansa ku ngagai nuan. Bansa ku bai meh ngagai nuan ketau ketau ngena pengerindu nuan. Teguh ngena kuasa Roh Kudus bai meh bansa ku ngagai nuan. Bansa ku. Bai meh ngagai nuan ketau ketau ngena pengerindu nuan teguh ngena kuasa roh. Tuhan enggau kita. Lalu sama enggau kita. Sampi Penguji, kita ti nyebut, Allah Taala ti penuh bekuasa, semua ti mensia dipeda Nuan, semua ti deka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalai ke Nuan. Ngasuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus Nuan, ngambi kami tau rindu ke Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuan kami. Amin. Laban Allah Taala rindu kitai mensia iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidup kitai ari dosa. Iya nyadi suan kitai dalam serega, lalu mai kitai suah pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus, tetap ngintu pesan Allah Taala, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Allah Taala ti meri bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah berusa laban Nuan enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya, kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Taga Anak Nuan, Jesus Kristus, ti mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami tuai ke Nuan enggau ulah badas, awakka ngemusaika nama Nuan. Amen. Allah Taala ti pemadu kuasa ti ngampun semua orang ti amat nesal ati ka dosa, kasih ka kita, ngampun lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita, netap lalu ngeringka kita dalam semua kereja badas lalu ngintu Kita dalam pengidup ti meruan ulih Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Tuhan kasih kami. Tuhan kasih kami. Kristus kasih kami. Kristus kasih kami. Tuhan kasih kami. Tuhan kasih kami. Kitai diri. Mulia ke Allah Taala dalam endur ti madu tinggi, selamat ke nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Allah Raja Serega, Allah Taala ti madu bekuasa, ti Apai semua, kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih suh Nuan, kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus Anak Tunggal Apai, Tuhan Allah Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasih kami. Nuan duduk mua kanan la Apai, sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus, dalam mulia Allah Taala. Amin. Sampi keletak minggu tu inya minggu keterubah udah Triniti. Tuhan Allah ti pengering semua orang, ti manggaika pengarap sida ba Nuan, enggau pengasih sambut sembiang kami, lalu ketegal pengelembut kami mensia, kami enda ulih ngereja utai ti manah enti enda saup ari Nuan. Saup kami ulih berekat Nuan, awakka lebuh kami nitihka pesan Nuan, kami tau ngerindu ati Nuan dalam tuju ati enggau pengawa kami, ulih Jesus Kristus, Anak Nuan, Tuhan kami. Ti idup tu megai perintah enggau Nuan enggau Roh Kudus, ti endang Petara siku ari diatu ku datai ke belama lama iya. Amin. Kitai ninga ke bacha. Bacha diambi ari Pemansut 18 ayat satu ngagai 15. Jetro mentua Moses ti nyadi pengawa ti dikereja Allah Taala ke Moses enggau orang Israel lebuh Iya nguluka sida pansut ari menua Ejip. Alai Jetro lalu nemuai ngagai Moses, mai bini Moses ke benama Siporah ti udah ditinggalka iya, enggau anak lelaki iya ke dua iku, Gersom enggau Elieser. Moses empu udah madahka iya, Aku udah nyadi kampar di menua orang. Nya kebuah. Iya ngaga ke nama anak iya siku Gerson iya nya mega bisi bejaku munyi tu, Allah Taala apai aku udah nulung aku lalu ngelepaska aku ari menua petang rajah menua Ejip. Nya alai, iya ngaga ke nama anak lelaki iya ti siku Elisa. Jethro enggau bini Moses sereta enggau anak lelaki iya dua iku datai ngagai Moses ti belangkau ba Bukit Kudus di menua puang. Iya bisi bepesan ngagai Moses madahka penatai iya. Nya alai Moses lalu ngambat iya, ngendukka pala diri lalu nyium iya. Sida bela nanyaka perangai pangan. Udah nya lalu tama ke dalam langkau kain Moses. Moses nusui semua pengawa ti digaga Tuhan ngagai raja enggau orang Ejip, kena Iya nulung orang Israel. Iya nusui pemerinsa sida sekumbang ti udah di rantau jalai, enggau utai ti dikena Tuhan ngidupka sida. Jetro lantang bendar ati ninga semua utai nya. Ku iya, Puji ke Tuhan ti udah ngelepaska kita ari kuasa raja enggau orang Ejip. Puji ke Tuhan ti udah ngelepaska nembiak Iya ari pengawa nyadi ulun. Diatu baru aku nemu Tuhan besai kuasa ari semua petara, laban Iya ngereja semua utai nya lebuh orang Ejip merinsaka orang Israel. Udah nya Jetro mai jelu ke piring ti deka ditunu segala, enggau perengka bukai ti deka diberi ke piring ngagai Allah Taala. Aron enggau tuai-tuai orang Israel bela enggau iya makai pemakai kudus ba mua Allah Taala. Hari siti Moses ngatur pechara orang mayuh kenyau ari pagi datai ke lemai. Lebuh Jetro meda gaya pengawa dikereja Moses, iya lalu nanya, ku iya, Nama pengawa nuan enggau sida tu? Nama kebuah nuan ngereja utai tu kediri? Lalu orang mayuh diri ditu kenyau ari pagi datai ke malam betanya ngagai nuan. Disaut Moses, Aku enda tau enda ngereja utai tu laban orang mayuh ngagai aku nanyaka runding Allah Taala. Tu jaku Tuhan. Terima kasih Allah Taala. Bacha kedua nyambut baru ari Bup Rom bagi lima berengkah dibacha ayat 1 ngagai 8. Nyadi laban kitai udah digaga lurus di mua Allah Taala ketegal pengarap, kitai diatu udah bebaik enggau Allah Taala ulih Jesus Kristus Tuhan kitai. Iya udah mai kitai ulih pengarap ngagai pengasih Allah Taala ti endur kitai idup diatu. Kitai enda gaga, kitai endang gaga ati laban kitai ngadang diri bulih ungkup dalam mulia Allah Taala, lalu kitai mega gaga ati dalam penusah. Laban kitai nemu penusah nya tau ngasuh liat ati. Pengeliat ati mai kitai dikemendarka Allah Taala lalu pemendar nya meri kitai pengadang. Pengadang tu enda ngelebu kitai laban Allah Taala udah ngirika pengerindu Iya dalam ati kitai ulih Roh Kudus ti pemeri Allah Taala ngagai kitai. Laban lebuh kitai agi lemi, Kristus mati ketegal orang ti bepenyalah ba maya ti udah diletak Allah Taala. Mar orang deka mati ketegal orang ti lurus. Nyangka bisi orang kempang mati ketegal orang ti badas. Tang Allah Taala udah mandangka pengerindu Iya ngagai kitai, iya nya lebuh kitai agi orang bedosa, Kristus mati ketegal kitai. Tu jaku Tuhan. Terima kasih Allah Taala. Injil kitai ke pagi tu diambi ari Injil ti ditulis Saint Matthew, bagi semilan berengkah dibacha ari ayat 35 ngagai 38, lalu disambung ngagai bagi 10 ayat 1 ngagai 8. Muliaka Kristus Pengelepas kitai. Jesus bejalai ngagai semua negeri enggau genturung pendiau, ngajar dalam balai gempuru, nusui Berita Manah pasal Perintah Allah Taala, lalu ngeraika orang ari semua macham pemedis enggau penyakit. Lebuh Iya meda bala orang mayuh nya, Iya kasih, Iya kasihka sida, laban sida laban sida irau ati sereta nadai daya, baka bedus ti nadai orang ngibun. Iya lalu bejaku ngagai sida murid Iya, Utai ti diketau mayuh, tang orang ti ngetau mimit. Nya alai besampi minta orang ke empu umai ngirumka mayuh agi orang ngetau. Jesus lalu ngangauka 12 iku murid ngagai iya, lalu meri sida kuasa muru roh ti jai sereta ngeraika semua macham pemedis enggau penyakit. Tu nama sida ti ke-12 iku nya, Simon ke dikumbai Peter enggau menyadi iya Andrew, James anak Zebedi enggau menyadi iya John, Philip enggau Bartolomew, Thomas enggau Matthew ti pengumpul chukai, James anak Alpius enggau Thaddeus, Simon ti digelar Bujang Berani enggau Judas Iskariot ti nyual Jesus. Sida ke 12 iku nya lalu diasuh Jesus bejalai. Ku iya, Anang bejalai ngagai orang bansa bukai, tauka ngagai nengeri orang Samaria. tang bejalai ngagai orang Israel ke tesat baka bedus. Lebuh kita bejalai, padahka Berita Manah tu, Perintah serega nyau semak. Geraika orang ke sakit, angkatka orang ke mati pulai idup baru, geraika orang ke sakit lan, buru antu. Kita udah nerima ngena chara pechuma, nya alai beri ngena chara pechuma. Tu Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kita. Kitai ngenduhka bala kitai sama besampi. Tuhan Apai kami ti di serega, pagi tu kami datai ngagai Nuan meri puji meri terima kasih laban pemanah Nuan ti udah mai kami begulai baka pagi tu. Nya alai pagi tu kami minta Nuan bejaku ngagai kami laban kami auska leka jaku Nuan sereta begunaka jaku Nuan ti idup sereta madahka mensia enda tau idup ngena asi tauka ruti aja. Nya alai pia mega baka benih ditabur ba tanah ti ami, kena meh mandingka kami ti ningaka jaku Nuan sereta meretika jaku Nuan, kami tau bebuah lebat. Nya alai kena meh mulut aku tu kena ngenataika jaku Nuan. Terima kasih Apai, di dalam nama Tuhan Jesus kami dah besampi. Amen. Shalom. Aku ngarika gerija Saint Matthias Tudan, Miri meri tabi pasal ngagai semua peninga ti ba live streaming tu tauka Facebook tu aku lalu ngaluka mega lu meri besai terima kasih ngagai Allah Taala ti udah mai kitai baka pagi tu. Pia mega terima kasih ngagai Father Moses, bala PCC Matthias ti udah meri aku peluang meri jaku ai kunsi baka ke pagi tu. Nama berita semua? Nya alai aku ngarapka kitai. Sebelah gerai lantang dalam semua pengawa lebih agi kitai udah ngintu Gawai Dayak ti pemadu iya sunyi. Naka ti ke kingat ke aku nadai kala kitai ngintu gawai baka tu tauka gerija ditutup sampai ke 14 minggu belauh ari 8 haribulan 3 2020 sampai ke sehari tu. Menua kitai kala dituntung penyakit ngerampit baka H1N1, virus tabin burung tang tau nadai kala baka serang covid 19 tauka corona virus tu ngujungka semua gerija ditutup. Tang puji Tuhan. Taja pen gerija kitai ditutup tang ati kitai semampai sereta selalu tebuka ngagai pengasih Tuhan. Taja kitai enda ulih betemu mua, enda ulih datai ngagai gerija tang kitai bisi teknologi baru nengah live Facebook tu tauka live streaming. Tu dikena kitai begulai enggau pangan diri besembiang baka ke pagi tu. Laban Iya udah madah kitai, enti orang bisi nyebut tauka dua tauka tiga nyebut gempuru nama-nama Aku, Aku bisi di tengah-tengah sida. Menyadi dalam nama Jesus Kristus. Nyadi pagi tu kitai nyambut musin Trinity. Tu pengabis musin ti panjai kitai ke dalam kalendar Kristian. Musin Trinity tu maya kitai nya ngingatka ajar enggau jaku pengidup ti udah dipandangka kitai ulih Allah Apai, Allah Anak enggau Allah Roh Kudus. Musim Triniti tu menyadi panjai tu iya nya tu. Udah nekat ngangkatka Trinity tu ila nya minggu Advance dalam bulan 11 ya. Nya alai nyadi pagi tu aku deka mai kitai nya beratika bacha Injil ti dibacha ulih Reader Nomi tadi dituliska Saint Matthew bagi semilan ayat 35 ngagai 38 lalu disambungka ngagai bagi 10 ayat 1 ngagai 8. Nyadi rambai jaku tu beguna bendar nyadi dikena kitai neruska mansang tauka meransang diri benung betapi enggau munsuh nama nya munsuh virus corona ti benung nyerang dunya ke diatu. Nya alai nyadi udah pus kumbit tu ila kitai sama meransang diri ngerembaika berita Injil. Ngagai menyadi kitai ke bedau nemu Tuhan. Nyadi nya alai malam lemai tu eh pagi tu rambai jaku aku dibai aku ngagai bala kitai ke pagi tu iya nya mission tauka meritaka Injil. Nyadi ba pun bacha kitai tadi ayat 35 Matthew bisi nyimpul batang pengawa tauka tauka utai ti deka kereja Tuhan Jesus. Lalu tu tau dibacha kitai tiga bagi. Iya nya merita ke Injil tauka merita manah ngagai orang sereta ngeraika orang ti sakit. Nya alai menyadi aku deka mai kitai nya beratika pengawa Tuhan Jesus dalam tiga bengkah tu. Nya alai kesatu iya nya kitai ke meritaka Injil, nyadi kedua iya nya ngajar Injil, ngajar ke meritaka Injil, ngajar orang. Ketiga iya nya ngabas orang lalu ngeraika orang ti sakit. Nyadi, keterubah pengawa Tuhan Jesus iya nya nyadi seruan mai Berita Manah. Nyadi pengawa seruan tu menyadi iya nya Jesus mai berita pesan ari Raja. Lalu Jesus tu meh orang ti mai pesan tauka berita ari Allah Taala ngagai kitai semua. Nyadi, seruan tu menyadi iya nya mai kitai nya sereta nusui utai ti ditemu kitai ngagai ngagai kitai semua. Nyadi seruan nyadi kitai enda ulih nyadi seruan ke Allah Taala enti kitai nya enda arap utai ti tusui enggau bendar. Nya alai mensia begunaka pemendar lalu berita ti ditusui eklisia reti reti mesti berita ti tetap sereta bendar pasal Allah Taala. Nya alai kemaya hari tu mayuh bendar mensia lenyau pengarap ke Allah Taala ba utai ti ke bendar. Sida sida mayuh limpang nadai pengirau, nadai pengasai, ngasaika diri senang lantang pengerai, nadai bisi pengirau penangi ngagai Allah Taala. Lebih agi agi alah ke ngumbuk ngena duit sereta reta tengkira ba dunya tu. Nya alai menyadi. Jesus datai ke dalam dunya tu awakka nusui utai ti kebendar pasal Allah Taala. Jesus ngereja pengawa tu ti bendar pasal pengidup jalai kitai ke ngatur pengidup kitai nitihka peneka Allah Taala. Nyadi kedua, iya nya Jesus ngajar kitai pasal Allah Taala ukai enggau jaku Iya tang kelebih agi dalam pengidup enggau pengawa Iya. Nyadi, pengawa ke ti nusui berita Injil ukai semina enggau jaku aja tang enggau ulah kitai. Perangai kitai. Kitai nyadika chunto ngaika orang nyemaka kitai tadi peda disanu udah masuk Kristian agi ke baka nya. Orang beratika kitai. Nya alai kitai mesti ngajar iya orang iya pasal pengarap Kristian tu lalu nadai jaku nadai jalai lebuh ngena ngena chunto jalai gaya pengidup kitai empu. Pengarap Kristian ukai patut dike dikimpin kitai ngena jalai kelakar tang patut ditunjuk ngena ulah enggau pengawa kitai. Nya alai tiap iku kitai orang Kristian endang disuruh Jesus nyadi pengajar ngarika Iya. Nya alai menyadi kitai patut ngajar bekunsi ngagai orang pasal pengarap kitai iya nya Kristian. Lalu tu meh patut dikereja kitai ukai jaku kitai tang jaku kitai aja tang lebih agi enggau gaya ulah di ti ditunjuk kitai ulih. Dipeda kitai berati orang bukai menyadi dalam Kristus. Dua iti pekara mesti dikingatka kitai iya nya, kesatu iya nya ku Jesus ba John bagi 14 ayat 6, Aku tu meh jalai pemendar enggau pengidup. Nadai siku orang ulih datai ngagai Aku. Nadai, nadai siku orang ulih datai ngagai Apai enti enda ulih Aku. Nyadi kedua, iya nya Tuhan Jesus ngena kitai. Okay. Nama kebuah Iya ngena nuan enggau aku? Laban Tuhan Jesus bisi peransang, bisi perancang tauka plan. Plan siti, uji kitai beratika cherita Jesus lebuh iya pulai ke serega udah bekau iya ke udah dibunuh atas regang. Udah nya angkat idup baru ari mati ketegal diperinsa. Dia melikat Gabriel bejaku enggau iya, Tuhan, nuan balat endar diperinsa orang di dunya din. Nya alai kati nuan nemu tauka nilai orang diri empu bekorban ke diri empu? Nama ku ku Jesus? Nadai ku Jesus. Bedau diatu jam ke diatu. Dia baru orang Palestin nemu. Nyadi nama runding nuan enti nuan nyuruh semua orang nemu nuan? Ditanya Gabriel tu. Nya alai ku Jesus, Aku udah madah ngagai Peter, James enggau John, enggau bala orang bukai meritaka utai tu. Nya alai sida tu disuruh Aku meritaka Injil sampai ke pengujung dunya, ku Jesus. Nya alai peninga. Jesus arap bendar ke sida tauka nuan enggau aku nusui berita manah ngagai orang bukai. Nya alai kitai tu meh dikerapka Jesus ngerembaika berita manah. Nyadi ketiga, pengawa Jesus nya ngeraika orang. Berita manah dibai Jesus nya ukai enggau jaku aja tang disukung enggau pengawa iya mega. Enti kitai beratika Injil, kitai meda Jesus ngena jam tauka masa ti panjai ti mayuh. Baka ngeraika orang ti sakit, meri orang nya ti meri orang ti lapar makai, sereta ngelantangka ati orang ti tusah, ari nya ti ari nya iya ti bejaku pasal ajar Allah Taala. Berita manah ti tusui Jesus iya nya pulai ngagai pengerindu. Pemanah, pengasih, lalu mandangka ulah iya. Kitai ti nyadi orang Kristian ti bendar menyadi lebuh pengidup kitai nya ngayanka pengerindu kitai ngagai Allah Taala. Ba ayat ti nangkanka nya, ayat 36. Nusi pasal Jesus. ti penuh pengerindu ke mensia. Baka orang ti nadai ngiring. Penyinu Jesus ukai penyinu ti mabuk tang penyinu datai ari ati. Jesus kasih ke orang ti sakit, ti tusah, ti ngulit, ti lapar, ti pemerinsa, enggau orang ti irau sereta takut. Nya alai ba nya tu Tuhan Jesus sinu ke mensia ti deka keran deka nama nya deka nemu Allah Taala. Tang bala pengajar dalam pengarap orang Judah enggau ajar maya nya menya ke munsuh sida deka munuh sida. Nyadi ba ayat 37 ngagai 38 menyadi madah ngagai sida murid iya, ku iya, Utai ti deka diketau amat mayuh, tang tubuh orang ti ngetau mimit. Besampi ngagai orang iya ti bepun umai, bempu umai, awakka iya ngasuh mayuh agi orang ngetau ba umai nya. Nya alai meri tu ditulis Saint Matthew. Tang ba Saint Luke bagi 10 ayat 1 ngagai 11, sama-sama bisi nyebut iya nya ngayanka pemesai reti Injil ngagai kitai bansa bansa mensia dalam dunya tu. Diatu meh maya ke deka datai ngagai semua mensia dalam dunya deka ampit. Ningaka berita Injil tu ngena live streaming tauka Facebook. Nyelai baka ba ulu sungai, di kampung tauka dini endur, sida tu deka ampit magang ningaka jaku Tuhan kecuali nadai internet tauka wifi di menua sida. Nya alai utai ti diketau dike amat mayuh tang orang ti ngetau mimit. Nya alai menyadi uji kitai berati tauka berunding. Nama reti ti tu ngagai kitai? Ditu iya mesan kitai iya nya orang ti ngajar pengawa ngereja pengawa tu mimit bendar. Enggau kitai nyemaka jaku. Nyadi kitai ke bisi dandang umai ke besai endar lebuh umai kitai ke udah deka ba ba ka belabuh ngetau tentu kitai nya ngiga orang ti ngetau. Angkat te mayuh enda mayuh orang ke ti ngetau. Nama penyadi umai kitai? Nama penyadi nyadi? Endur kitai nyemak baka padi tentu padi kitai nya buruk laban enda chukup orang ti dibai kitai ketau. Nya alai aku madah kitai orang ti bepu umai iya nya Allah Taala. Orang ti diketau nya orang ti deka arap. Orang ke ngetau nya kitai. Nyadi pengawa ngetau tu pedis endar uji kitai tanya ngagai pederi kitai Father Moses. Ya. Nyadi Jesus rindu sayau sereta begunaka tiap iku kitai mensia. Tu meh kebuah iya datai lalu deka nyelamatka kitai. Lebuh Jesus bejalaika pengawa tu suba, lebih 200, 2000 taun ke udah, Jesus mutikka bejalai ba Palestin lalu mensia ti ti mendingka ti ninga ajar nya enda mayuh mega. Tang taja pia Jesus deka kitai mensia di serata dunya. Di bisi peluang ningaka Berita Manah pasal pengerindu Allah Taala ti dipandangka Jesus Kristus ngena live sacrament live streaming tu tauka Facebook. Tu meh kebuah Jesus milih bala rasul murid iya lalu nyuruh. Mega ngagai kitai orang Kristian, awakka kitai nya sama nulung meritaka Injil ngagai bala ke bedau ninga ke berita manah tu. Nyadi ba ayat 10, 1 ngagai 8 tadi, Jesus nerang ngagai bala rasul iya iya nya tugas ti patut dikereja sida lebuh sida ngirum sida bejalaika nampung ke pengawa iya. Jesus milih sida murid ke nyadi rasul iya nampung pengawa iya lebuh iya ninggalka ninggalka dunya tu. Kitai ninga kitai bereti ke orang ke enda dipilih Jesus, dia kitai meda sida tu orang ke biasa aja baka kitai. Ha? Biasa aja. Sida tu ukai orang ti kaya. Ha? Tauka orang ti bepangkat tauka orang ti tinggi pelajar. Jesus milih orang tu ukai orang nya ti dipilih tang gaya orang nya. Lebuh iya udah ngajar sida, melatih sida. Menyadi, Jesus nadai milih sapa meh kitai. Nama kitai kitai deka meri kediri empu ke Jesus lalu bekereja ke iya, iya ulih ngena kitai mai mulia agi. Jesus. Ngagai sereta ngangau sereta muduh bala rasul iya awakka ulih begulai sereta bejalai belajar enggau iya. Reti jaku rasul nya menyadi utai ti dikirum tauka ngarika. Nya alai, ba rasul, Jesus tu orang ti dikirumka ngarika Jesus sereta deka meritaka meritaka Jesus ngagai mensia bukai. Baka rasul, Jesus semina ulih mai iya mutika meritaka Injil ba menua Judah aja. Dudi udah nya baru sida iya mai berita Injil ngagai bansa bukai, ngagai menua bukai kelimpah ari menua Judah. Nyadi, kitai nya bisi ngasaika diri ulih ngereja berita ke Injil, bisi ngasaika diri bisi diberi kuasa Roh Kudus, iya nya penemu ke dikena kitai ngemesaika pengarap kitai. Ngarapka anang enggai laban upah kitai ukai ba dunya tu, tang kitai diupah di serega. Lalu bisi ditulis dalam bup pengidup serega. Nya alai enggau jaku kunsi baka pagi tu dilekaka naka tu nganti kitai betemu baru minggu bukai. Arapka Tuhan merkat pengidup kitai semua. Dalam nama Apai, Bala Anak enggau Bala Roh Kudus. Amen. Kitai bediri sama nyebut batang pengarap Kristian. Kami arap ka Allah Taala Petara siku aja, ti Apai ti meri kuasa, ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda, enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ka Tuhan siku aja, Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mula iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar, Iya diperanak iya ukai digaga, Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga, Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia, ulih kuasa Roh Kudus. Iya diadaka Maria Darah Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, Iya deregang diletak Pontius Pilatus, Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ketiga Iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam Surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk di puak kanan Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai, sampal ti ngidup ti udah mati. Lalu perintah Iya deka meruan belama-lama. Kemarapka Roh Kudus ti Tuhan, ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Apai enggau Anak, sama disembah lalu kemesai. Iya udah bejaku beseruan sida nabi. Kami arap siti Eklisia aja ti kudus, Katolika, lepun sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ke udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Ke nyadi jaku padah kitai ke minggu tu, keterubah gerija kitai agi mengkang ditutup nyentuk ke sehari tu. Lalu kitai agi nganti bendar di bishop kitai. Lalu enti kitai nyudah temu ila baru kitai madah baru ngagai bala kita. Lalu enti gerija kitai dibuka pan aku minta kitai sama berati ke atur tauka SOP ti udah ditetapka perintah. Nyadi ku mai kitai sama-sama nitihka atur perintah dalam rumah sembiang. Lalu ku nemu bala kitai dah lama enda besembiang ke gerija, lalu kitai mega bisi pengerindu deka meri pemeri kitai ngagai rumah sembiang. Lalu bejaku pasal pemeri ari minggu kitai, bala kitai tau meri pemeri kita nengah online transfer. Lalu nombor akaun gerija tau dipeda kitai nengah baka ti panda ba skrin tu. Tauka kita tau datai ke opis gerija maya opis tebuka. Lalu nya aja dipadah ke minggu tu. Terima kasih. Ya terus enggau sampi pinta. Sampi kitai. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Allah Taala ti penuh kuasa, Apai kami ti di serega, Nuan enda besemaya deka ninga ke sampi kami ti minta dalam pengarap. Tuhan Allah Apai kami serega sekali agi kami meri besai puji terima kasih Tuhan ke pemanah Nuan ti udah ngiring kami ti udah Meri kami seput ti baru tiap pagi Tuhan, ngambi kami ulih ngemesai sereta ngemuliaka nama Nuan ba dunya tu Tuhan. Nya alai Tuhan, kami meri terima kasih ke semua pemisi, pengerai, pengelantang ba kami ke kami sebilik sereta enggau pangan kami ke bukai mega Tuhan. Terima kasih Tuhan. Sekali agi kami ti besampi Tuhan ngambika Nuan tau ngampun ke semua dosa kami ti udah gaga kami. Sepemanjai minggu tu bulan tu Tuhan, laban nadai siku kami ti diau lurus ba dunya tu. Lalu Nuan nemu Tuhan, lalu Nuan ti semampai nyaup kami, ti ngetanka pengarap kami Tuhan, ampun ke semua dosa kami Tuhan, baka kami ngampun orang ti besalah ngelaban kami mega Tuhan. Tuhan sekali agi kami meri terima kasih nengah Anak Nuan Sabi Ken Muni ke jaku ajar. Ti udah diberi nya tadi Tuhan, ngambika jaku ajar nya Tuhan tau nyadi ke teladan, tau nyadi ke chunto Tuhan, tau belemati ba ati kami Tuhan, awakka jaku ajar nya tadi tau ngetan, tau ngeringka pengarap kami ti betuai ke Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Keringka Bishop kami ti megai Provins Southeast Asia, Archbishop The Right Reverend Datuk Melter J. Tais, ke Eklisia ti betuai ke Kristus. Awakka iya tu Tuhan ti ngaku nama Nuan tau begempung dalam pemendar Nuan, begulai diau dalam pengerindu Nuan lalu mandangka kemulia Nuan di sebelah dunya. Tuhan ka menyerahka anak Nuan tu Tuhan ngagai jari ibu Nuan ke sida sebilik ngambika Nuan tau meri iya penemu, pengelandik sereta pengeliat ati dalam ngereja utai ti udah ditaga Nuan ke iya Tuhan. Ke gerija kami mega kami besampi. Ke Priest in Charge kami, inya Rev. Moses Nikong Ujan, ti nyadi Priest in Charge Tuhan, kami besampi mega ke Pastoral Team PCC, Serakup Laki, Serakup Indu, Serakup Nembiak, Ministri Nembiak Mit, sereta serakup serakup ke bukai mega Tuhan. Kami mega besampi ke raban Kristian ti besembiang ba Hosanna Centre Samling, Ngambika nuan tau terus merekatka semua kereja ti digaga, kelebih agi dalam sida ti ngemesaika nama nuan Tuhan. Tuhan ulih pengasih nuan. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa lalu iring menua tu, Malaysia, enggau semua menua bukai mega dalam jalai pengelurus enggau pemaik, awakka mensia tau bebasaka pangan diri lalu ngereja utai ti pulai ke penguntung semua. Tuhan sekali agi Tuhan kami nyerah ke menua tu Malaysia ngagai jari ibu nuan Tuhan lebih agi ke dunya ti benung ngelekai penyakit covid 19 Tuhan ngambi ke nuan tau meri penemu tau meri pengering sereta pengeliat ati ngagai semua orang ti megai kuasa tauka semua frontliners Tuhan ti bekereja keras Tuhan dalam membentung penyakit tu Tuhan ngambika nuan tu nuchi Tuhan tu ngiarka penyakit covid 19 tu Tuhan ari menua tu ngambika semua orang Tuhan tu semampai gerai dikemataka nuan ulih jari ibun nuan Tuhan. Pia mega kami besampi ke Yang di-Pertuan Agong, Perdana Menteri, Kabinet Menteri sereta menteri-menteri ti bukai mega. Ti megai kuasa dalam menua Malaysia, Sarawak enggau Sabah tu Tuhan. Ngambika sida Tuhan enda bechiping ati dalam ngereja semua pengawa sida Tuhan, lalu ulih pemendar Nuan sida ulih ngereja pengawa enggau ati ti lurus. Tuhan ulih pengasih Nuan. Beri berekat Nuan ke semua kami ke kami sebilik, ke pangan kami sereta enggau orang ti diau semak kami. Awakka kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rinduka diri sama diri baka Kristus ti rinduka kami. Tuhan, sekali agi Tuhan kami nyerahka bala apai indai kami, bala madik kami, kaban belayan suku juru kami Tuhan, ti diau jauh tauka semak ari kami Tuhan, baik ke sida belajar, sekula tauka bekereja Tuhan, baik nya di darat tauka di tasik. Kami minta Nuan Tuhan semampai ngempung sida Tuhan, ngempung ati sida Tuhan, ngambika sida Tuhan tau semampai arap enda limpang ari pengarap ngagai pengarap bukai Tuhan. Nya alai Tuhan kering ke ati sida Tuhan beri ke sida penemu runding ti badas Tuhan ti datai ari Nuan. Saut mega ke sampi sida iya ti semampai minta tulung ari Nuan. Ulih saut sampi Nuan Tuhan sida tak mam tau tetap makin arap ke Nuan Tuhan ti juru selamat sida Tuhan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Kelantang lalu gerai ke sida ti nat ke penyakit tubuh ati enggau roh. Lebih agi ke besampi ke orang ti sakit baik ke di sepital tauka di rumah. Lebih agi ngagai orang ti besakit ti dikena penyakit covid 19 tu Tuhan. Beri ke sida tu Tuhan peransang lalu pengadang ati lebuh sida ngenatka penusah lalu beri ke sida pengaga ati ti datai ari selamat Nuan. Sampi ke bala lutur, bala misi Tuhan, orang ti nyaga sida ai lebuh sida sakit baik ke. Di rumah tauka dini-dini endur sida Tuhan. Ento nuan nguji Tuhan semua tempat ti endur sida nya diau Tuhan ari kuasa pemetang, ari kuasa penyakit Tuhan, lalu saut sampi sida mega Tuhan ti semampi lebuh sida minta digeraika laban munyi ko dalam Bup Kudus Tuhan, Ketuk lalu nuan deka muka, pinta lalu nuan deka meri Tuhan. Dinga ke sampi sida tu Tuhan ti arapka nuan. Tuhan ulih pengasih nuan. Dinga ke kami lebuh kami ngingat ke sida ti dah mati arap ke Kristus. Nitih ke semaya nuan beri ke kami sama enggau sida bagi dalam perintah nuan ti meruan belama-lama. Tuhan kami besampi ngagai orang ti dikesayau kami ti kerindu kami ti udah ninggal ke dunya tu Tuhan, apai indai kami bala madik kami Tuhan, sekaban belayan suku juru. Ampun ke semua dosa sida Tuhan ti udah ninggalka dunya tu, selama sida diau ba dunya Tuhan, laban nadai siku orang ti lurus ba mata Nuan Tuhan. Nya alai Tuhan ampun ke semua dosa sida Tuhan terima pemanah ti udah dikereja sida selama ba dunya tu Tuhan. Lalu munyi ku Nuan Tuhan dalam Bup Kudus, orang ti ngetanka pengarap Tuhan enda tau mati tang ulih pengidup ti meruan belama. Nya alai kamat ke jaku Nuan Tuhan ngambi sida tau mega bisi bagi dalam perintah Nuan di serega. Nya alai andal ati begulai enggau kereja Sentius enggau semua orang tuchi, beri ke kami diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Nuan. Apai ti kasih, sambut sembiang kami, tegal enda Nuan Jesus Kristus ti menebus kami. Amen. Enggi Nuan, Tuhan, semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah, laban semua utai ti ti di serega enggau di bumi enggi Nuan magang. Semua utai datai ari Nuan, lalu pemisi kami ti datai ari Nuan, kami ngenjuk Nuan. Sembiang Spiritual Communion. Aram kitai besembiang lalu muji Allah Taala ulih Jesus Kristus Ruan kitai. Kitai besampi awak kitai tau nyambut Tuhan Jesus dalam ati kitai. Awak Iya tau nupi lalu ngiring kitai. Besampi kitai. Tuhan Allah sama enggau orang semua orang Kristian di tiap gerija dalam Eklisia Nuan. Ti alai tubuh enggau darah Anak Nuan diinjuk ke piring ti kudus dalam Sakramen Eukarista. Kami muji lalu ngenang Nuan. Kami meri ke Nuan tubuh enggau semengat kami. Bai kami begulai enggau Nuan berari. Kami minta dalam nama Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami. Amen. Tuhan Jesus Kristus ti rindu kami. Kemaya tu kami enda nyambut nuan dalam sakramen ti letak nuan. Tang kami minta Tuhan tama ke dalam ati kami, lalu meruan diau enggau kami berari. Kami muji Nuan ulih Nuan udah nyadi mensia di dunya tu, ulih Nuan ti udah mati, ulih Nuan ti udah angkat pulai idup baru, enggau ulih Nuan ti pulai ngagai serega. Enggau pengabis ati kami rindu ke Nuan. Anang ngasuh kami beserara enggau Nuan, tang bai kami ngasaika pengerindu Nuan berari-ari. Tuhan, kasihka kami ti diau ditu, kasihka semua eklisia Nuan. Beri kami ati ti baru, ati ti rindu ke Nuan enggau semua nembiak Nuan. Ati tuchi enggau ati ti nemu nagang diri. Saup kami diau manah agi ari selama tu. Saup kami nangi Nuan ke betuai ke Nuan dalam semua kereja enggau pemerinsa. Kami bepanggai ba pengasih Nuan aja. Kasih ke semua mensia, laban Nuan udah mati, awakka ngidupka semua mensia. Beri pengasih enggau pengampun ba semua orang ti agi idup. Beri selamat enggau pengidup ti meruan ke semua sida ti udah mati dalam pengarap. Amin. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai sama nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Beri kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepas kami ari penyai, keran Nuan, perintah, kuasa enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen. Selamat Allah Taala ti ngelui peragam mensia ngintu ati enggau runding kita dalam penemu enggau pengerindu Allah Taala enggau Anak Iya, Jesus Kristus Tuhan kitai, lalu berekat Allah Taala ti pemadu kuasa, Apai, Anak enggau Roh Kudus diau ba kitai, meruan enggau kitai berari-ari. Amen. Pulai kita dalam selamat, rindu lalu betuaika Allah Taala. Dalam nama Kristus. Amen.